dito guys sa swimming pool. Ayan guys, madumi yung swimming pool namin guys. Ayan, pero wala nang tubig guys. So yan naman guys, nakadumi diba. Ayan naman, nagtuyot na. Ayan guys, kaya dito muna tayo sa swimming pool sa Batya. Ayan, ayan guys. Ayan, ayan guys, napakami yan guys, oh. Lawak. Ayan guys, baka naman guys may mag-sponsor sa ligo. Ayan guys, ako lang mag-isa. Batya lang muna guys, Batya. Guys, mas baka naman guys, ito lang. Ito po yung mga paligid guys, sobra. Ito guys, ito lawak diba guys. Guys, kalawak. Yan po yung ginawa ko inflatable pool guys. Lug-lug ako dito guys. Guys, okay, wala akong pera guys. Dito lang muna tayo guys, kasi sobrang init ka. Gumawa po ako ng maliliguan. Ayan guys, tingnan mo guys, napakali guys, tingnan mo na guys. So baka naman guys pwede nyo po guys sama sa ligo nyo guys. Ayan guys, Batya lang guys, yung Batya. Ayan guys, napakalala guys. Sobrang init guys. Gawa na ng paraan guys para hindi maboring sa mahal na araw. O baka sa mga uwi dyan, sama nyo na ako. Love you.